Mo apel Elino, mo ena 7 an. Dan group Perma, nou pa'nn aprann zis kout pwin, kout pie, kout zenou. Nou'nn aprann viv an kominote, respe dimoun seki pli gran ki nou e ki seki pli tipti. Bonzour, mwa se Pamela. Mo pratik Muay Thai ek Kun Khmer depi 3 an dan BMA. BMA inn aport mwa boukou zafer, stabilite, kontrol mantal, kontrol fizik, aret fer kriz. Kan to sorti sal lantrennman BMA la, deza to kapav vinn mor, sipa ki kalite, me selman to sorti avek lazwa, parski to avek to bann kamarad, to bien antoure. Nou coach bien ankadre nou, li donn nou pa zis bann, kouma dir, bann timing kote sportif, li gid nou boukou mantalman. Nou fer boukou bann sesion mantal, kot ed nou e pou amelior nou kondision fizik e nou kondision de tou le zour. Li ed nou pou zer nou lavi, travay, lekol, lakaz. Donk, vwala. Bann sanzman ki BMA inn aport mwa, se enn gran metriz de mo koler, mo bann emosion, bann stres. E mo'nn vinn enn dimoun pli sir de mwa. E, kouma dir, sa baryer kote timid, inpe rezerve la, mo'nn kas sa. E answit, kote lasante, vi ki mo inpe frazil, frazil kote lasante, me BMA inn permet mwa pou ranforsi mwa fizikman. Alor, avan ki Philibert koumans fer lantrennman, li ti enn zenn ki ti ankoler tre, tre vit. Aster, depi ki li pe antrene, li konn kanaliz so koler. Bonzour, mwa Adesh Gouloyal. Avan zwenn BMA, mo ti pli agresif, mo pa ti pe kapav kontrol mo mantal, mem mo pa ti ena bon kondision fizik, mo pa ti pe kapav fer mo bann travay, konsantre bien. Me apre zwenn BMA, mo'nn reysi metriz mo bann problem kot mo pa ti pe kapav konsantre. Aster mo konsantre mie. Mo kapav fer mo bann travay, mo letid ki'nn ameliore. E osi mo kondision fizik ki'nn bien ameliore, ki mo'nn kontan. E mo kontan seki mo fer dan BMA, ek sa raport mwa boukou lazwa dan mo lavi. Bonswar, mo apel Ezekiel, mo ena 10 an. Lontan, mo ti pe les mwa inflianse par kamarad, aster non, mo les zot inflians zot mem. Be, dan lantrennman, nou pa zis aprann kout pwin, kout pie, nou pa zis antrene, nou, kouma dir, enn lafami, nou tou ansam. Apre, ena defwa, nou fer bann ti ze, kouma dir, zis pou enn fun. Bonswar zot tou. Mo prezant mwa, mo apel Aurore Lunette. Mo abit Bambou. E sa fer depi 2013 ki mo dan lekip BMA Bambou. E seki mo kapav dir zot, ki kan mo'nn rant laba, mo ti santi mwa enn tigit, kouma dir, per per. Sirtou nou pe fer labox. Bon, labox se enn rev toultan, mo'nn get bann fim kung fu, tousala. Me selman, kan mo'nn al laba, ler vremem mo bizin al fer li, be mo ti pe inpe per per. Me finalman, Patrick, mo lantrener, li'nn met mwa bien alez. E fransman, toutswit, mo'nn santi mwa, kouma dir, dan enn fami laba. Mo'nn santi mwa bien alez. E laba, kouma dir, ena enn mod de vi osi laba. E vreman, mo'nn apresie kot Patrick, li, mo lantrener, li fer tou pou motiv nou. Lantrennman la dir, mo pa pou koz manti, zot tou kone, seki kone, kone, seki pa kone, pa kone, me lantrennman la dir. Me Patrick toultan motiv nou, e telman li'nn motiv mwa ki apre mem pa 6 mwa, mo ti al fer enn konba, sanpiona Moris. E dan mo konba, mo'nn resi gagne. E mo'nn bien kontan, mo'nn kontigne, e mo'nn kontign aprann. E asterla nou'nn ariv 2020, mo ankor pe aprann. E dan BMA, ki serye, nou pa zis aprann labox pou nou al fer konba, me nou aprann kouma viv dan labox, e seki nou pe fer dan labox, nou fer li osi dan nou lakaz, dan nou lavi de toulezour. Savedir nou pou repet mem zafer. Nou bizin enn disiplinn, Nou bizin osi, kouma dir, ena enn fleksibilite lor nou panse. Nou bizin kapav zer nou stres. Nou bizin pa ziz dimoun, parski kan nou ziz dimoun, otomatik ki nou osi nou pou panse ki dimoun pe ziz nou toultan. E fransman, dan BMA, mo santi mwa vremem dan enn group kot mo alez, kot nou tou ena diferans laz, biensir, avek bann zenn. Me selman, seki mo kontan ki zot tou respekte zot kamarad laba. Nou tou an akor. E tou dimoun ki vinn antrene ar nou, sorti lot pei oubien sorti lezot landrwa, kan zot vini, toultan zot dir nou sa. Zot bien kontan. E toultan mo pou fier ki mo dan sa lekip la, BMA. Bonswar, Aurore. E pou mwa, to enn dimoun ki to ena boukou de konesans, boukou de veki e enn gran lexperyans de vi. Mo'nn obzerve ki to abilite de panse e d'azir finn afine gras a lasazes ki to'nn kontigne grandi an twa. Avan, to ti plis direk e rapid dan to konklizion, me azordi, to ena plis de fleksibilite e douvertir dan to zizman ki permet lezot devlope e grandir. E sa permet lezot viv ere avek enn ti sourir. E sa aport lazwa otour de twa. Bonzour, mo apel Kenzo, mo ena 28 an. Mo antrenn dan BMA apepre 10 an par la. E dan BMA, mo'nn aprann enn ta zafer, sirtou kote metriz, parski nou travay boukou kote meditasion. E mo'nn inflians mo bann ti kouzin, kouzinn, swiv mem sime, koumadir, kan zot grandi, zot kone kot ena bon, kot ena move, parski dan BMA nou koumadir enn fami, sakenn get so kamarad. Bonswar, mo apel Nivesha, mo ena 23 an. Sa fer anviron 4 an ki mo antrenn dan BMA. E kote fitness, mo'nn bien ameliore. E mem kote mantal, sa bann ti travay mantal ki nou fer dan BMA, inn ed mwa boukou pou kote mo travay, pou cope avek stres e pou mo letid osi. Donk, an zeneral, inn bien ed mwa pou grandi. Bonzour, mwa mo mama Niket ek Nivesha. E avan Nivesha ek Niket, zot ti koumans al lantrennman kot Patrick, zot ti lakaz, zot pa ti sorti, zot pa ti frekant personn, zot res lakaz. Nivesha inn koumans ale avan, me avan zot ti fer inpe koler, bri pou nanye, pou nanye, mo krwar pa ti ena nanye pou fer inpe ankoler, Nivesha. Ankoler, li dekouraze, me depi inn al kot Patrick, la mo trouv linn bien sanze, li nepli timid, li nepli timid. Niket ti parey, li ti fer koler pou nanye, me la, li bien pozitif. Bonzour, mo apel Davesh Kumar Boudou, mo ena 22 an. Mo pratik ar marsio avek Bamboo Martial Arts depi desam 2016 e mo lantrennman inn ed mwa dan plizier fason dan mo kotidien, ki li pou mo letid ou lasante. Mo'nn aprann kontrol mwa, aret fer koler pou nanye, e mo kondision fizik inn extra ameliore e sa inn ed mwa grandi mantalman e fizikman. Bonswar, mo apel Jamila, mo ena 15 an. Depi mo rant dan group BMA, avan mo ti pe les mwa inflianse fasilman, me aster la, non, mo pa les mwa inflianse fasilman parski depi nou travay lor mantal dan group BMA, mo konprann bann zafer. E apre, avan, dan lantrennman, mo ti pe inpe pares pou fer lexersis. Aster, vi ki mo'nn abitie avek sa, me mo kapav fer lexersis. Sali zot tou, mwa se Souraj e mo ti anvi partaz mo lexperyans avek zot depi mo rant BMA, ki sanzman sa inn aporte dan mo lavi de toulezour. Sa enn sanzman boukou depi mo rant BMA, mo ti extra gro oparavan e mintnan mo'nn perdi pwa, mo'nn vinn dan form ki bizin e dan pwa ki mo sipoze ete. Dezieman, se osi o nivo mantal e dan mo lavi toulezour, mo reaksion, tou li konpletman diferan kouma ti ete avan. Par exanp, lontan, tou bann ti zafer mo ti fini ankoler vit vit, mo ti fini fer ner, mo ti fini fer koler, e kote bann trik ziz dimoun, gagn traka, dimoun ki ou dir gagn traka, inpe tou bann ti zafer, tou bann ti kritik. Me depi mo'nn rant BMA, bann inn montre mwa boukou zafer o nivo mantal ki sa ed mwa, mo nepli enerve, mo nepli ziz dimoun, mo nepli, kouma dir, pran bann ti zafer kont, plito viv enn lavi sinp e trankil, mo pran mwa swin. E bann inn montre mwa boukou zafer. Mo remersie Patrick, ki nou coach e ki montre nou tou sa bann zafer la, inn gid nou. E sa inn aport mwa boukou de soz dan mo lavi personel e dan mo lavi travay osi. E ti enn experyans formidab e mo remersie BMA pou tou seki linn fer. Gro bizou e bye bye. Bonswar, mo apel Perle, mo ena 13 an, mo res Bambou. Avan, mo ti timid. Apre, kan mo rant dan group BMA, mo nepli tro timid. Seki mo kontan dan group BMA, nou pa zis antrene, antrene, antrene. Nou fer bann aktivite pou nou. Bonzour, mo apel Anchel Manon e mwa, avan mo rant dan lantrennman BMA, mo ti pares, mo ti gagn difikilte pou konsantre e mo ti mank konfians dan mwa. Me apre, ler mo rant dan group BMA, tousala inn sanze e li amelior mo lavi de toulezour. Bonzour, mo apel Jason. Avan mo ti rezwenn BMA, mwa, mo nivo fitness ti ase ba e mo ti pe strese souvan pou bann zafer ase bet. Me mintnan ki mo finn rezwenn BMA depi plis ki 10 an, sa inn amenn mwa enn ta pozitif dan mo lavi an zeneral. Mo aprann enn disiplinn, enn respe, me avan tou, se osi enn zwa de viv ki nou aprann a BMA e ki nou group li extreman soude. E sa, mo extra kontan, mo extra pozitif. Bonzour, mo apel Damien Verhappen, mo ena 20 an. Mo'nn integre lekip BMA an 2019 e mo'nn aprann boukou zafer, ki lor kote teknik, e mo'nn gagn plis konfians dan mwa. Ek mo'nn gagn bann ti konsey ki inn ed mwa boukou, pa zis dan kote spor, me dan mo lavi de toulezour. E sa inn ed mwa pou destres mwa, ki lor kote letid e tou. Bonswar zot tou, mo prezant mwa, Kerson Baptiste. E mwa, mo lopinion, seki mo ti anvi partaze apropo group BMA. Kot bien lontan mo dan klib la, e sa inn sanz kote mantalman e kote fizikman osi. Kot avan, ti ankor zenn, disan ti inpe so, me depi group BMA, kote meditasion, ki aprann nou kalme noumem, kot fer nou pran kont nou lasante osi. E klib la, kot mo mari kontan, kot mo mari apresie, mo dir se enn fami kan nou zwenn, e nou konn partaz nou avek nou partner, e kot nou konn pran nou tre bien prekosion dan lantrennman, pou nou pa bles nou partner, me se parski nou, mo dir se enn fami kan nou antrene. E mo remersie boukou a Patrick ek Ranini, seki zot pe fer pou nou, e tou bann seki aport zot soutien dan klib, mo remersie zot tou. E mo konsey tou bann zenes, manz avek spor ki nou fer, ek manz ek nou lantrennman kan nou mete, nou fer li ar lamour. E nou fer sa pou noumem. E mo dir Patrick osi, vreman enn gran mersi pou tou seki li fer pou klib BMA, li bien tini ar klib la. E kot nou'nn arive osi, nou'nn ariv tre lwin e nou kontign manz ar li, nou pou ariv pli lwin ki sa ankor. Avek tou nou zefor, avek tou nou kouraz, avek tou nou lamour, nou pou reisi. Bonswar, mwa se Denva, abitan de Beau Bassin. Mo zwenn dan klib BMA, mo pratik labox tay e le Kun Khmer. Mwa, seki ed mwa plis dan mo lavi, se le konsep sosiolozi de BMA, ki konport plizier topik, me mwa, ena trwa topik an partikilie ki mo pou mansione, se panse pozitif, konprann lezot e ranforsisman mantal. Se pa zis enn klib kot nou fer lantrennman fizik, ena osi lantrennman mantal e lansegnman. Par rapor a ranforsman mantal, mo donn zot enn ti lexanp par rapor avan BMA ek mintnan, kouma mo pe viv. Avan BMA, ninport ki ti eprev ou difikilte, moral down, gagn tandans abandone. E mintnan, mem bann pir eprev, e mo'nn pase dan bann pir eprev, touzour moral ot, mem fatige, mem pe inport ki difikilte, be, touzour moral ot e persevere. Pou panse pozitif e konpran lezot, sa inn bien ed mwa kote lantouraz, ki fami, kamarad, koleg e mem etranze ki mo krwaze. E, par exanp, lontan, mo ti mefian, ok, mem enn dimoun ki ena bon lintansion, pe fer enn bon zafer pou mwa, dan mo latet pou mwa, be, li pe fer sa, li pe atann enn zafer an retour, ou li pa pe fer sa pou nanye, touzour ti bizin enn ti negatif. Avek mo ti pe les mwa inflianse vit. Si Y koz enn move koze lor Z, pou mwa, sa move koze la fini pase. Savedir Z inn vinn enn move dimoun pou mwa. Tandi ki aster, sirtou sa zafer koze dimoun ki ena enn gro linpak dan nou sosiete zordi, mo mwin inflianse. E mo rekonet kan enn dimoun pe fer enn bon aksion, e mo rekonesan, e osi mo konn fer ladiferans avek enn dimoun avek bon lintansion, avek move lintansion. Tandi ki avan, dan mo latet, pou mwa, se tou dimoun ti ena move lintansion. BMA anseye pou bien viv parmi lasosiete. E gras a lansegnman la, zordi mo lavi li magnifik. Enn gran mersi a BMA, espesialman Ranini e Patrick. Mo apel Sarah, mo ena 14 an. Depi mo rant dan BMA, mo aprann, mo pa ti tro kone ki kalite lexersis mo kapav fer, ki mo limit. Me apre, avek letan, mo aprann konn mo limit ek mo aprann depas li. Bonzour, mo apel Ranini Kendasomi, mo ena 36 an. Mo dan BMA depi 2003 e mo antrenn avek Patrick Kendasomi. Ena boukou zafer inn ariv mwa, parmi, anfin, fizik, mantal e sosial, boukou, boukou zafer de bien ki'nn ariv mwa, mo'nn sanze boukou. Me de zafer ki, koumadir, inn mark mwa boukou ziska ler, se, premie, se happiness. Patrick, atraver lantrennman, li montre nou res happy, pe inport sitiasion. Donk, kan mo'nn pratik li, li marse, koumadir, pou mwa, mo ankor, koumadir, mo'nn res, koumadir, li existe happiness la, pe inport sitiasion, happiness la, mwa ki kre li, et cetera, tou seki li montre mwa. Se enn bann zafer ki, koumadir, inn mark mwa. Deziem zafer, se mo bann wish ki mo demande ar Patrick. Savedir, si mo dir Patrick, mo anvi gagn performans fizik, mo anvi gagn vites, explozivite, pe inport seki mo demann li dan lantrennman, li dir mwa ok. Apre, li travay lor la, mo mem pa kone, mem pa gagn kont, sipa training la, li pe fer pou, koumadir, mo gagn sa bann zafer la. Apre, enn sel kout, kan mo pe travay, fer evaliasion e tou, enn sel kout, mo trouv mwa pe gagn tou seki mo wish. Ek enn ti lexperyans ki, koumadir, mo'nn viv avek lane, se ki, koumadir, sirtou bann konpetision. Odebi, mo dir li, mo anvi vinn sanpion, mo anvi partisip dan sanpiona dimond. Li fer mwa partisip dan sanpiona dimond, mo'nn kontan. Apre, mo dir li, ti pou top mo vinn sanpion dimond, e premie, li fer mwa vinn sanpion dimond. Donk, mo pa kone, pou mwa, mo dir tou mo bann rev realize gras a BMA, me plito gras a Patrick osi, ki limem ki ansarz BMA e ki limem ki montre nou. Ek osi, mo gagn soutien boukou bann zanfan ki dan BMA e ki sanze atraver Patrick ek so bann ansegnman, e kan zot inkilke li, et cetera, zot sanze, ek zot fer, koumadir, kan trouv tousala, li, koumadir, mazik. Mo bien kontan sa mond la. Donk, vwala mo lexperyans dan BMA.